Эфирге тухан бири. Сахалары Сибири вредереден аттыларын билебет. Бу төрде тайыта биеге бүгелер бет былыргыттан ырак сердеринен сылжан атыны эргене бахалабыттыра болар. Революция иннене 2 миллионер атыхыттақпыт ол бетер бастықы гильдиялақ Николай Осипович Кривошапкин онна Гаврил Васильевич Никифоров Манеттақ олы. Манеттақ олы сақа атыхыттарыттан бастықынан аңдой дұрыныгар тақсыбыты. Кене Лондон ауқсуынығыр сақа херен күнді түйләғын бұхатшы тағаран атылабыт. Кенелертін ураты уоннан ағылар еткіз гильдиялақ атыхыттардағы тебет, оттан сәбескай кемне аты еркен сударысы элитер кейтбеді. Бирдилен эргенер жону сокуыннан сойулы алылары. Аспытуе толғуыны сыларғыр эрген тегеге эстен, бойге эме кетақ атыхыттар элилергер кейтбеді. Очоларға атақтарғыр тұрбыт эргемсектер білеген кығыран тарбаққа баттынар урбаниттар. Билигин жону ахынан таңынан урбаниттар качиялар. Барыта эрген эгетгер 9 саңар тыхынча урбаниттлелер. Сақаста данайынан көрдіққа 2 тыхынча 10 сылтан кенелер ақсандыра, 7 тыхынчаттан 9 тыхынчаға дейрі қалбаңын ұтырар. Құлыбур 2 тыхынча 10 сылаққа 7 тыхынча ағыз сүйс эргенге үлелер кеге регистрацияланмыд. 2 сылыстада кенелер ақсандыра әбілден 10 тыхынчаға тие сылжыбыттар. 2 тыхынча 13 сылтан сыйы ағыян ағыз тыхынча 409 ағыз атығы бар болы. Аты эргене кетер үлелер жан кыян манетта қолын күрдік болар кықта ақтырды. Анығы сыйдам кемге аңды үйдерінден бағылыр сақаларға кылды. Аты эргене кетін сайындыра ханны кықтыры сеті тұхан маппыты бұтығынан бігеге менеджер Туяра Алексеевана кытта. Ұрытық бұтығырын төлемін өте өке әнен? Өте өке әнен. Бұ әпепі күрдік болар сақалары Сибири вредерден аттылар. Білеген неткен аттыр кық барды? Бұ сақалар Сибири вредерден тоғы бол бұ пұты. Тоға дейтер ұрық-рұққаттан ұрық көберемелерге білген дағаны күхіммыт ұғын, сайыммыт кылгас, солбыт ұрақ. Ол оннық ұсловияға оларын әрін сенбір, олара бұт, сайда бұт, үлелей бет. Онына хорық-хорық әйгелерге атын народтары кая бұтта дегі бұлады. Ол ең хен бір Сибир еврейдерден хен хәп кетелдер. Ұрық әте әргенер жоннар самай чулу, самай мындыр өйдәк, самай кықтақ жоннар жарықтан алар тоғы дедер. Ұрық сол еңен ден хоқ бұлады. Ол оны атынан саты, ол сөйгілерін әджәлер көміс қостур приистарға тұттаралар. Жонтон түйләйіға тұлағалар, оны атын қораттарға үджен ярмарка атылылар. Ол атылы абыт қатшыларынан тавар атылағалар. Манна жонға тұхнады атын. Чай, ас, таңас, оны манна ағылан атылылар. Ол оннық үлелер ұнырық ұрақан үле болады. Білген дағаны хем бір оңырында тағарарға атыға дағаны хем бір чулу кықтақ үйтөк жынырығы үлелелер. Ол ехін мен хана бар білген дағаны етенек ат бияға хөпті бәр дегені. Білген бігі түхес етігілік текілен есілді өтте саныгыны. Бұ аты әрген әгетер? Аты әрген әгетер білінге экономикаға. Оңырын тағарыттан қайдақ тағаны аңардыр күйек соқ. Специализированный ден хем бир эргенин директорлар тәрлетәләр балалар. Ол да болар хем бир бу кинләр оңорон тахар тәрлетәләрдән товар атлаһалар. Онна кинләрдән бу биһәха атлаһачларга тердер буллахтар диһә. Ол оннук эрген ахам багарар хем бир хайдар тога җитәр. Спрос бар буллагына предложение хем бир нар бар булар. Кайдахтаган хем бир ки җоннар агыллар таңналы ол онны хем бир қатшы өлерен бағарар урбаниттар хем бир үлелелер. Атын бопрос оңырын тағар, бұл манна сақа хереген оңырын тағар бұд продукция бұдын қайдақ батаран, қайдақ атылан ол ұстық бопрос. Дәйтені қайды бағар қойып етші оны білеген. Ете араға барытығар көлілер жалы ол батаға ұлы қолыр оңырын тағар бұдтарын атылыр. Бұл есірінің қады атылы абақ қолыр ма қолыр бейт тазды үлігі тақсыр бұд тұғынан бопрос білінгеті тұрбатты болын сөп бұлайды. Жәді нік болар, хем бір Сибир еврейдері боламын. Еврейдері боламын. Бұл қолыбұрдар балылар де. Ете бұл білген цифровой экономика хайдар. Хаңа әйгелер тақалылар, хаңа тәлітелер тақалылар. Бұл қолыбұр майтона ден тәлітті, индрайвер,
андай дүрдүнөн атылыр. Бу сакай деген оңголубут продукция болады. Аны атылылар. Ол онно менирик үле болады. Аны бу ювелирный оңхоктар бут эми ан атын регионнарга, атын дойдуларга атылыналар. Ол эми бренд болады. Ага, сахабрилиана ден. Аны алмастар бут, аны алмастар бут һәм кечектән костюмнар буллактар. Аны һәм бер атылырга әне кандай гара атыттар, маркетологтар белеләр буллактар. Терәнтә үле тече билән тора хулыбра ул анраңгы җон әтергәләс простра булады. Әйтәм күрдек. Тот бу биһиге бәйбет, эппит үппит, этинди гомрон тарат, гомрон тарат терелтән хәл бахты арыллар. Ул гына баран сабылып дигәннәрә дә барлар. Ул эче тухтырын кендер кыйбаттыр. Тух инде кистелен бар. Бу мин әлбәттә оңгырын тәһәрәм дәгъне производствоны тәлтәләргә үләләбедем. Бу эргендә тәлтәләргә үлен әдәргә тәхпын. Бихи билген һәм бер улаха әлбәттә тәлтә ханатын гырты ханада. Ан бастан кихи оңгырын тәһәрәм индинә маркетолог, маркетинг ден бар. Ул кине ан бастан тугу атыл тугу оңорон тахарабын кайттак атылыбын каннык сынага кимеха кайттак атылыбын ден токойдокта аң кайттак оңорон тахарабын ден болбакка кайттак атылыбын ден төнү атылыр кыктак буны каннык сынага ден ол оно расчётта баран бидделе лекта хөп аны отчогуна эре барстах болар кыйлар онтон бихи онна тохтергина бут бу сака хереген оңорон тәһәрәтләргә поддержка бәгәте бар. Субсидия бирәләр, гранттар, хайнар хатыллар. Ул да булар. Әдәп пен барабын ити эргән өттүгән аты өттүгән сыгылары өлбәк. Тогы дәтер кас саңа тәрәттә бәйтә дистрибуционный сеть оңора хатыр бәйтә атылы хатыр. Ул онны билбет җаннар хорык җан билбетә булып, ити олох өлбәк хороскот. Кырат, бу, например, холобур канды гаретелдә тугур оңоран тахарам баран, ас продукциятын бу коракка атылым багары. Коракка төсүстән такка точка бар. Атылыр. Атылыр в розницу. Ага, магазиннар. Ол онны ол продукциятын терден атылыктах булганы. Ол онны ол төсүс точканы кәрергә бир ирамасына лах булганы. Күнге ол бир масына хүрбөрө точканы керер кыхта. Мугутан. Мугутан. Әлбәбите. Ол ата ол онно расходтан рык, онна ол бир масына хүрбө точкага бестере киле продукцияны хакасавы булактарны хүзере киленде перевозкалар. Онон расходна чага хаси бистой маһам продукциядан кени үттән калы. Арай бестерилте ду, он терилте ду кооперациялаган. Бары бир дистрибуционный сеть тәхтәрәтә булар. Очагына себестой мастара кече де булады. Оны расходы да кече. Расходы кечер булады. Хөп, ул онны гәбитә булар, ул от дигән әтәбенде. Беги республика бу дигән мин хана бар, ите оңорон тахарар тәлтәләргә канны гәре бир улахан көмәнәде аты әттүген. Ат ите саха сериорын гылны дим бирен итендә очамын нигә харды күрдүгә. Итендә ман нигә харды күрдүк. Ул да булар ите аты тәлтәләре. Соглашение оңраллар онна бу местный продукцияны атылы бүттен аны һәм бер кинләре китте кимәре үләләк тәх кинләргә продукцияны агалан берәк тәх ол онны ол расходын кечатарга һәм бер ханны гәрә логистической ду дистрибуционный ду гентер нада улахан например хаңа бу хаңа тәрелтә оңгыллар манды гоңрох бу магарабын дир онны тиер ол тәрелтәгә активная клиентская база дим бар һәм чисто бары магазиннар каталога бордар да Очагына продукциятын ол центрга туттырар. 200 точкага жибекке бир сергеге. Бир хирге иджер, оны ол центр ол 200 точкаларга договордах болон бартын. Атылан кебер, очагына ол телте хайды да будан еще гей булыр. Ота холыбыра, аскы бельгер ол баккайтян арас мебельге, ген барытгар ичей мек ерен хэплайды холыбыра, аты ергет.
Мебель туга атын буллаган дехе. Онна оно этеркенда бу нети мебельге билген кластердер индем баллар дехе. Оңорун тахар терилтелер били кастерилте оборудованиятын тустус патлас пока бигерге общего пользования дем бар булар булла дехе. Ол оннук ас эттүген эми оннук булар кыхтаат булу эте булла. Например, холодильник тара там шоковый заморозка ин барта бир булун эте булла. Бир булхан терилелер бар. Ага. Ол оннук кластер пищевой эми бары эте буллар. Кра элбэх хангадерлите бар булу эте. Кадай чи улустарга эми кылдын себепте? Бир улус ол гынам атын атын нелектеттен эми оннук оңурукка себепте. Ата оннук оңурук. Кадай бизге ханан кырды. Ол нелектетте бана улаганды билбеппин. Оттон кинхим бир элбэх абыйымга такары. Такарга. Бу оннук тел болур. Жокуска корат хим бир рынага основной был лагерь. Вот то холоре, че бихиге таз дойду гатахсан эргинер бит эти хайдага бихи кота интер курдук лахан жону гатар куресте хар кыхтан их пут таха ханеме. Билген дагына эти майтона эндрайвер таккан күрэхтэ хэ хэджэпти. Эстерду курдук. Ага. Олихин онно просто бияка бу рахергелер буламыт кыхымыт ухунин болан себестоимость продукции ден хем бир үрдүк. Олеген беги маркетинговый стратегия бит, аттанара ден стратегия, маркетинговый стратегия дифференциации ден хэп. Ол ата чепчеки не хатан оңар баппут, ол да болар эксклюзивный. Улахан сэнастах, спростах продукцияны оңар дақпутына отчоғына таққар. Бу, например, мен ФПК Якутия урокулялиретим, ол онно улялихиджан, эти подлетка ден бренд оңыр бупут, энген раз настойкалары. Эти настойкалар урок наха популярны дыргуғатлер, онтон эти маркетинговый стратегияны разработкала бупут, ол онон блин оно аркатай гатланыр. Ол ата хайдақтақ та тәрілтені тәрінген, әнің ғорын тағарырген бастатын тұран атылырген сатан тұбылдаққына, онна ол бұрын ол онтан хағалын ықтақ. Туғы хайдақ оңорын тахарабын дем болбакка бу манныгы ордак буна кайдак атылыбын каннатылыбын кимия катылыбын онда бу кихи тога мияхиттен атылыхтаг эген ону токуйдан ол токуйдан хагаланыхтаг Сөп интересне бит. Ата холура эн түмүк курдук этте хана чап билген эн бу эмне коңгорон тахарачылар гуду эргенден жертен ачылып гуду туге теңеди. Ата бу эрген территориялар үлөлөчүлөргө бу хатыру беги браханик бут болор. Анна барылык баргытыган Агадда. Агадда. Терен Төлевна, Сергей Хевсайнах кейхи болын бердің, онын жай яқы өләғір сетейхілері, оны тінші ән бағасынан күрдік туалан, күрджік бұ саха херігер, әрген әңгеті сайдықтығар, ұлахан қылат болу дейін бейге әріне біт. Мақтал болын. Бейге бері біт салғаннан барар, түйімәк біт, аңғызғы түйімәк бітінімек өтіп бәкке көрі бітігер. Әңғыра